Shalom. Shalom. Ay, si Riboy. Naku, bawa tamak manang na isay. Dan si Devi. Ya, masing bersuara na. Shalom perjabu. Sabi na masih naik dulu kan. Alamak. Ay, di niya do perjabuan. Nangarong mahalusi. Ano, buka di jabuna. Ay! Ay, si Doho, saya mangkoray. Permisi, dek. Nengadok si sekunopku. Ay, mana ko na Doho rawa. Ay buru-buru ada songono. Lah sorong sopan nama katai. Ay, songon na liling burukon. Isa doon na yung naroy. Ay, toho doon jabu ni marga tapubolon. Na mga laburo seringo-ringo. Nido, apala buharo ah. Apala uma baru na. Oh, iya, ke? Wah, ni Mai. Apala haro-haro ram tuson. Berarti orang di seburu-buru na marga si Devi, kan? Ay, isi haro ako. Apalagi kakak ni si Devi, maang. Kakak si Devi bahado maksudmu. Aw, makakak na. Bos si gabi sipo. Dah harong marguar si Devi di son. Lama ho. Ay, si Riboy. Aku suruh masuk ke Jabu. Hala nasing da uma mengalalui alamat ni Jabu, alay salah alamat. Oi, do, burik pujol mana penting. Natulang deh kan namang goray. Alo baharo ah. Ah, tuh natulang masuk ke bahasa lebih jelas. Aduh juga mah ho. Ay, si Riboy. Sesor ka do masukmu? Naku bawa tamak manang na isay ko na. Ano na mga lapis Devi? Alo ma. Natulang, buka aja pintu mo na. Bereng berhinas. Ini sudah nanti. Udah musik ke pengisina. Ini sih menaik. Sige mo dong petok kusipan natin. Jauh mata hubungan. Jadi buah nama Yoma. Mula nama si Devi 7 bulan mengalop pa. 7 pangmanan halaki. Dengar dong si surat tadi jabuan. Natulang, buka aja pintu mo na. Hindi si Devi natulang. Buah nama Yoma. Tenang Mas, jangan pikir Mas. Natulang, hindi ang giku si Devi. Asa ubah ni bana sonari. Hindi mama. Nangunguna na si Devi. Tenang mo. Mulut tahe. Mulut tujuh bu. Dia mana kubahin non. Ah, tujuh bu simira nang musim bah. Bobo gitu gala gitu. Halo. Mira. Ay, sino mo gusto bibig duwi? Sudah jauh next sini kau. Halo. Salo. Ay, si Doi. Ah, udah si Devi. Bas ada pero Devi. Dari pala si Devi. Dah, yang ada sudah penuh. Kita maju masuk. Sanganong may dulu. Pura-pura nangalaw ng batu. Abad man si Devi dalam. Mga sila na masuk. Nahilang ako na bukang putih. Lah, nasa dong grup yung ako. Adi natulangi. Masa ito makku? Makanan pala ako. Tak nakerja doh. Udah perjahat tau dek. Kalau lagi mengalap si Devi dong. Boy udah masuk kan? Masuk nggak masuk? Harus natulang. Oras. Ay, si Riboy. Ah, udah natulang kakak ni si Devi deh. Natulang kita he. Mak,
Sudah lama kalau bapak muda. Hai sudah nih menaktinya. Dingok nak tulang do piau kakak ni si Depi, si Sorta do barhu. Ayo diserta. Ida nak tulang, adi yang kiki si Depi inat tulang. Nala panggil ni dong. Ida nak tulang. Nggak terlambat deh bere. Terlambat buha do maksud inat tulang. Pada bere. Nala bana secumon. Apalah orang musik kau tu. Aku nak tidak tahu dompet idalanan. Aduh ke permisi. Nabi orang. Pulang nabi orang di baju ida. Yo, mesti dompet sudah sini dompet itu. Bah, kurang mode. Tolak mau Depi. Mau beres sakit Depi naon. Jono dua lama naon. Nabi orang. Anak diri pun tak dompet naon. Pulang mau nabi orang. Patut orang mading gatot pun rasanya ini. Oh, mana main dompet on. Sebelum madagung se. Oh. Hai seboto hari itu dia benar lah. Hai takas dia benar kok. Hai nggak saya tahu. Tah itu dia dunai ngagiki. Hami pe. Saya dulu hami do ibang. Selamu pe. Sering dodang karya hijau. Kalau mau luli si Depi on. Toy mana tulang mula na songoni do. Aku memang lului. Tong mula songoni mula maju na tulang. Asal dulu yang giki. Dok mau mulak. Dan jangan mau kita. Tak pola binat tulang. Miter mula nama au na tulang. Toy mabuti yang usang beres. Moga Jepang mana si Depi. Terpapot ramai dah. Tung sama dia pe. Si Devi ni anggap kami burunan. Tuhan pe. Mama bapak ini dong. Hei mahalan ni ngomong lagi. Mamer ni bana. Oh lo nak tulang. Tong mula maju ada nak tulang dah. Oh lo hati-hati orang. Oh lo nak tulang. Tiap meneng alapon nasi Depi. Dah ngelak sakui. Wah, buah ini mah. Ada soal namun iko. Begitu rako. Alanya, ha? Rana king si Sorta kakak si Depi. Bah, merkuai. Malah si Depi nak. Udah mah kalau si Depi si Jebon tak ku bawa kami tu dia lawan ni ku memangalusi. Jalan mai. Lama lah dia begitu so. Soalnya Jadi, bereng mak. Dang luar sok ku bonon nasi Depi si Jebon. Gawe sama kerja Jebon. tohor ni kumi. Ali kali mana dah mulai sogot kerja keluar kota nak mau. Masa topui pa bawa sama ni. Wah, yang ni dah mak. Ngaki putus asa nak rasa ni. Dah mungkin boleh dah tolak aku ni dah. Baik mak, asal masih Asia Isan. Jela kirimani lancar terus. Tenang mah. Anggo kiriman itu onus ada. Tu mak. Soni maju. Ada siapa bau. Lawakat zut. Shalom. Ay, si Duna Mangguray. Mengalui si Hamudi. Untuk pola ke dompet ada kak. Dompet ni kakak tu kanon. Batu tu dompet tu doon. Setia dapat mode. Sedalanan nak kak. Bermaliati madi Tuhan. Isi gua rumde. Di tidak kak. Oh, kita memasuki ke
ngai baulak kodong teton. Nggak jarang Jepang jol mana jujur sama kok, apalagi di zaman sonari. Sekolah do periode. Sekolah kak. Kalian naik tamat nama au. Istukin naik nama abe. Tamat sekolah langsung karya jo makan. Sama ni kak. Sekolah sepi aja Bon. Tadi ada orang yang kalau bapak ada rumah. Kalau nangau terus. Wah saundu kode, dang las roham langsung karya joho, mau ludung tamat sekolah. Las do kak. Kalian dang mungkin ni. Wah sadong non sama nih. Minggu depan ujian nama Hami. Tapi uang sekolah aku udah dibayar HP na. Ngerodang lunas sedang bodoh ujian. Wah sedang dibayar roa-roa deh. Dan di rumahku uang sekolah aku kak. Kalau uang sekolah nanti kudu dilayar. Bah, dapat di kondo mak mi. Ini ya boy sama nih. Buah bayi kak. Di jalur pe di jauh nggak melihat dia. Kadang mengatur siapa hatan diri. Nasi duduknya laki do kak. Anggua udang na buru na kadungaw. Bah, itu HP. Alay kan terdungu na dua laki. Keluarga dope. Wah sabay non na sama nih. Dah keluarga na ni halaki kak. Anak na asing bro. Ay dia musedo. Dah ngadong harawa keluarga muna. Narong na huboto kak. Mula dong, dan kita mau sama. Beta hede sabar maho. Salpu de sudayan non bainoni Tuhani. Sekian aku dicabut lah. Sedikit sampai mana tu dia dah. Kau ngajar orang yang dah. Alai. Dah ada dompetku. Dah ada nilai nomor dompet wow. Ni mak mampu buat bang. Dah mungkin dibuat mak ini. Paling mulai dibuat pe si dia pilo menamurukan. Cukup dia. Dia mau sekolah dek. Di SMA Kepelunak. Atau ngon mabayan pernah sumber sekolah nih. Dah boleh kak. Nama dek, anggap mohon sianelian sianau. Alana nggak berjuho. Pulak untuk beton. Mana pola kak? Sini senapa pola pun. Atau musuh mulak maju dah kak. Dang jalur mundi. Mana pola kak? Mulak maju dah kak. Lalu deh hati-hati udah. Oh kak. Aduh dope jual mana burju songon si Depion zaman sonarion bah. Muluhi nggak cerita nih. Bumun roha. Atau bayar mau sekolah ni sogot. Asa boy mana dohot ujian. Ese mau patau dari mana nak hidup kon. Nabuto ka ba? Neng ujian mana pun nanti boy. Wala mak. Saya mau dengar belajar. Dia membuat indah si Devi sini. Devi, Hai mak. Hai mak. nebas kami anak unang dari biji kami buat. Halo mak. Mana udah peo? Unang lagi kari. Alang manian, nagoda lalu semua. Foto di sini. Nyoba sudah beda lah. Kami disuruh lang aku. Lang idan na guys, mga peo sa drago. Hanap pa sa mani.
Halo, kenapa? Ya, kembali Tuhan. Gue hidup ya, di makanya sadari Oma angkat dulu aku. Pas semanang walang itu. Amin. Lagi kamu don't aku kamu. Ayah, hai Depi, basa na tayo sisiho. Marunong na pula ko mangan. Kita baru mau dinam. Ay, sinada ributi ya, ciping kalau kumabigi. Pasti si Devi do yo mak. Terus ngomongin masalah Julmani. Depi! Oh Depi! Depi! Dari rumah Bapak Misi. Keluar dari sini. Hai, Mak. Nasa bodoh si Bapak Misi. Nanti kebutuh aku, Mak. Jadi malu hacit gabe buha. Butuhan do hacit. Sana babam. Lain ributan babami. Pularap ko mau dong. Ciping kalau mabigi ho terus. Ano ba ngino Mak? Alam na borgi mada makan ho disuruh modom. Malu pagi on do mungkin disuruh oma ho modom. Nah, pularap ko mau punay. Oma. Una nih mo. Oma. Ciping ko namin ito, may isang. Alam, pularap ko mau po. Ano na mga sako? Sako. Siapa? Keluar yo. Ciping ko mabigi ko kemarin. Oma, buka nyo, Mak. Oma. Ya Allah, Cinti yang buka nyo. Mudah mau kita musai mak. Ito nga. May tatlo juga. May naman lang din na basi. Nari may namulong dulu. Ya Tuhan.
Dua, macam ngomong poke, hah? Dua. Seorang leo sama dong. Nasi utara kan hijau? Nasungka lah menekipit to. Tangan tangan mau kartu. Nah, lepas jangan. Pasal aku udah merasa kok. Tok ulu terus si Beko. Oh, sadar Borison. Nang jala sekolah dama alana yang ujian kami mampir orang terlambat. Oh lama. Nggak dengar pada baru. Halo mak, Memang dia jam mana? halo mak. Lama jala dama. Hati-hati udah. Lihat matuan apa sekarang ibu bukan. Bodoh orang sekolah ho. Masa harus di kerja? Lu mau mak? Mulai dong depan piring nak kotor isi. Ubal-ubal udah. Halo mak. Lagi dah mak. Alah masa dak kau. Sedih do, hebeng di sini dia. Sodong udah pengen bayar orang sekolah, bahasa gue bana ujian. Curiga dah memberi si dia. Nama anak kau naik si dia. Devi, Susan. Ayo mak. Ini ya si Devi. Dokku boto mak. Aharo mak. Mana efekku? Aharo ayo mak. Mana efekku? Ini betul efekku baru? Lucu mak on. Nang mungkin hubungati. Cara pandang koi ba. Jadi isi nama buat. Mulai coba di tuan mati Devi. Boy do tujian. Iya dah mak. Apa yang kerip bisa auto tujuan. Nyari jabat Tuhan itu na tuh kami. Lau panas sunuang sekolah mi. Tak bohong. Ada mungkin kalau ini. Apalagi bapakku saya sobek. Dia mau lo aku mau bayar. Jadi isi membayari. Apa dah bohong. Kali satu dari situ amat tanya teh. Lo matuan ini membalas juga. Pas lagi. Amin. Ale mau tamat kau mau jalan loh. Nak buat dari pembimbingan. Kayak itu nomor tuan ini nama Lawanin na, balawa, daun na, daun. Isi bejol ma di Jabuan, anggo so si Devi. Pasti si Devi doa mak na membuati. Jangan sini mau pilih terus sampai susah. Pengen ada, pantas aku doa ujian. Nah, efek kedua apa tak koi? Aku peheran doa mak. Sendia doa hepena. Boy bana doa ujian. Berarti betul doa mak. Nah, hepeng mudah ditakoi yo mak. Aci dulu ku mereka si Devio. Kalau ini mana efek kita ngaku. Bapakmu pe sama kirim dope. Aci uluk ku si Devio, cek dia uluk ku si Devio. Kenapa lah cik dulu mau mak? Bal-bal mana nih mana? Asa puas sama. Bere manoda, iko pulang dia si Devio. Marjalang mo sa kaloro sa Dewi. Nawakinya soni do. Aliat kampena. Sama dia pihak laki. Dialog kami. Kecil dia memang ngebenain pihak laki. Aliat kecita dopi mul mamu libat sudah keluar tadi. We tahi Devi buzunai mo. Tuan mak mau songoni. Patulis marhamda. Oh memang. Aliat tanya kemarin. Oh Devi. Mama, harus si Devi mama. Devi! Devi! Mana si Devi? Aku! Asing, si Devi nih nak. Lagi ada na tuh kok. Lo kena tulang kemarin. Daru isa si Devi. Kamar gabung si dola kunway. Ha, tapi Devi! Nak jam dua jam. Harus na tulang. Bawa diserta. Allah na tulang. Basi muruk-muruk na tulang. Dengar jauh-jauh na tulang musik si Devi. Mate ma, mai begi. Kan kau kerja baik sama kata eta bereta. Nang disodor si Devi na tulang. Nang mula di mana? Dang, bebe.
Ale buas lagi di jauh-jauh na tulang warna. Kak, mundur hari oma on. Songoni mas setiap hari oma kon. Saya mau sama di jauh-jauh si DPI. Ngalo jahami nak mangalului. Ale dak kaya Jepang. Ale lagi ku bagi panak ko di dokko. Na salah bigi kawai bere. Sony na sepata mere. Malu masih yang ni ba. Marpeo ngadotai. Marin kakak mas sampai meresek saya do oma kon. Memikir si DPI. Ima alami holong na si DPI kak. Ni teh nak tulang, muri puna dia nak tulang. Ni mana tulang? Bepers coba nak tulang. Nampola mere. Jalo mana tulang? Nampola mere. Jalo nak tulang masih merubah nak tulang. Mama aku tidak mere. Oh nak tulang. Malu songoni mula maju nak tulang dah. Dek, jaga nak tulang udah. Malu si DPI, apa yang mengalami? Mana bere. Malu Jepang udah si Devi. Bawa tahu dah. Malu kukian apa merek si Devi. Oh lo nak tulang. Bawa apa? Mula maju nak tulang. Oh lo bere. Berjuya adalah nak tulang. Ale bahas mau belau si Devi saja. Tak nak juga lu naik si Devi. Hei, hampir abotoan. Teh kasih luak ko. Ulo, dapat hepe ngawak kan? Iru kan, jago kan nama berarti. Shalom. Mak, ngaruh si Depi mak. Setia dong Devi, kalau nama gejak pak dulu. Ibu ini mak udah. Neta kau ada efekku. Hepe ngawak, malah aku hepe ngawak. Bergabus dah behong. Jadi sudah putih. Bukan anak cuma mau buat di. Ini sih maksudmu Depi. Nah, udah dituduh ho. Dah kau udah kesusahan. Gak bisa mampuan. Bahasa bodoh atau ujian. Hati efekmu. Apa yang aku bawa tuh mak? Ayo aku budi udah tahu ujian. Panakku. Merjo dong yo. Haruman banyak ko. Penggol banyak pak mau di jalanan. Pas mayo mak, dah bunian di dalani mana asa bulus. Ingat ada Devi. Ikam gantiyo udah efekti. Mau si ganti ho. Kalau harus jamur. Nama sama po. Aci mulutku. Hal itu hebat. Maguguri ho nama. Ho matuk nama dengan niaw di mulutku. Dinahaci sila na ho tao Tuhan. Ho manamalin hagugod dia Tuhan. Tiap tangaki Tuhan. Togo Tuhan tu dalam ni. Satu ngamor gogo Tuhan. Lama dalani dalan ni mulutku Tuhan. Alabas maraham dia wale Tuhan. Lihat dia hogogo Tuhan. Melihatnya Tuhan. Di bagasa gore anakmu Tuhan Yesus Kristus, si pengulu kami. Amin. Mak, mana jamu mak? Malu papa. Nama. Sedih dan belajar. Ada mak. Supaya lu sudah bertuan itu mak. Tapi maju dah mak dah sudah jamu na. Susan.
Enggak kok diserta. Masih nomor buah-buah Eropa mereka. Soalnya udah nak tulang nomor buah-buah. Kali taringo na. Igora nak tulang nakin si adik ko di si Devi. Si Devi yang dikilo nak tulang. Mo sisik na tulang. Ang ko si Devi do nak tulang. Setai maju kak. Maksud ni kakak pun mengerti loh kakak. Kalau anggi, doon. 3 minggu na parpudion, sero daw to sa mga luliho to jabon. Di daw ko natulangon, lalo ho sa jabon. Dan marbuwa-buwa. Ngalu ja sudah jolma mga luliho. Hape mula daw musik to son. Langsung ngerti deh maksud ni kakak. Bala sa jabon mada. Hape burjo daw ber natulangon. Basi ko bela mo sa mga halak ko nanggi. Unang payutil ako jolma na so haseyanggi. Asa boto muda. Rope ang tuson, nalang mga lapodo, asarap tinggal hita. Dulu boto muda kak. Nak kaya awla sejabon. Tumana so dia tayo son. Nak kaya lawa sejabon. Unang apini diri manggi. Alenak pesongo ni, mau lehate madituhan, mulak ko tu jabon. Asa buhay ho buat tu jabuku. Nak kaya awla sejabon kak. Dan mga pinidiri ko. Ito kak, nakkaya si Debion sa jabon. Sa lelengon, na margabusi do kami to kakak. Bah, ano maksud niya kami dek? Atin nagtulang. Taho rin na ko ni siya di ko. Taho din meron. Nakkaya si Debi sa jabon. Na margabusi dahil sa lelengon ko meron. Jadi na margabusi dapat nagtulang. Berarti panak ko na hubegi itu si Debion dapat maksud ni. Namasay di pinagtulang margabusi dapat kan ni. Amang kita ngay gabusya muna biyaw nagtulang. Ipalolok ka muna ako. Rob di sini mere. Beta naci na ditaw nagi ko sa lelengon hape di sol. Beta nagay pembantu di balay baik ka muna. Maka na rin pala sa hubuan di balay nagtulang. Una muruk yung makika. Oh, pesada. Berarti beta na daw makaciti ang gikon. Oh, unang-unang opya ka sa diwara daw na marasa ito ka muna da. Asa iba na karejo di baik kamu. Daw mere. Kira namin sa nari ng namargabos sa amin. Ang pangalaw namin na si mere. Tawo na sila nang imere. Mga kusalawahan ni Sinta mere. Ah, kejam daw mo nagtulang ba? Beta manggil ba si Baba Jumi? Asal ito sa jabon. Nangulaw kak. Lama kak. Wah, si songo ni Hanggi. Ngaci sa lelengon di takko di son. Beta may talaw sa jabon. Bos aduk sunabi kak kakak mga luliaw. Sa lelengon tu dia kakak. Dumagoda ngaw. Ro kakak mga lapaw. Dak songo ni Hanggi. Tikini menek depiaw. Tak tolak power ko membuat ko. Mabiyaraw, mga sumangan na nakita. Mulutuk pewan suma kita. Asal marat kita. Ido hagugo kita. Rat manaon dinahacit. Rat madday dinatabo. Kuboto do Yanggi. Alay makan naruwa mga lapo. Meta mahita law siya nun. Sina ka dyan masisurangon. Toy madepi. Lama ho. Mula ng laruhan. Nang semangat batihan. Nang ma. Nang ulola sana. Kamu di pagoda-goda ko na. Huduk mo na dago ka sekolah na. Bisa utang na sekolah. Alay sa mandirita ho. Lama ho. Asat. Hindi ko natabor ang pagkakamon. Nang ma. Nang ulola. Kamu udah keluarga ko di son. Mula tu peci tu tahu salile mo di son. Ngada ni mo yung Tuhan. Mula tu kudai pinatago. Kuda madday na tago. Unang ngolo Hanggi, di ko tuwa-tuwa ka kakon. Saya butuh apa sandiwara di sudir sandiwara. Udah menadalah kau kak. Selalu 2 hari kamu Jepang. Lagi pe, bas udah senari ro kakak. Utama ta sekolah. Asalang lo jadi kakak awli kiri sekolahku. Mana asalang majelasin ada kakak. Nak songo ni dek. Malah-olong bawa ni kakak. Pasti kiriman kakak deh melewat sekolahku. Belum udah dalam, biasa bisa dikirim. Ima mulai dong holongi. Tapi bukti na, sandi pepe soya di lapo.
Jadi mulai neng gunung udah kak senari, udah mah, dangolah. Dan nama jiwa aku bapakku. Ada yang gua tetap dari so. Waktu bapakku, mamaku di situ sana. Oh ya Tuhan berjumi Devi. Habis ini kondisi sama dong. Apa maksudnya? Kesalahan kita burukku. Devi, aku salah doang tuh bang. Aku udah Devi. Tay mau mak, tay masih susah. Aku makan aksalku. Nadeng ni mata bayi 7 lama. Jirang doh bewanggi. Nak pola kak, nanti mandi muka. Toh manggi. Aku selaku kakakmu mengaku salah doh tuh kau. Ale mulu sogot. Arang na perlu diho. Pabuat udah. Yan nomorku. Dot alamatku. Si kata roho. Aku bisa ngelilo. Si kata roho daw magdilo mamuna. Halo kak. Soalnya itu natulang. Parang nasungod dia pangalaman natulang tuang gikon. Maksal po may sudini. Dalam ada mula tido natulang. Nung alipagoda-goda kamuang gikon. Yan natulang. Ang saotik. Pagka natulang ato paruwain natulang dah. Asa ato natulang malu. Mula tidak beret, saya terbatuan ini mapecariamu. Dan saya siap terselalu beret. Kalau natulang. Diwang giku. Matiyok na. Asaro ke pemuda. Nanti datang. Mula majaw na natulang dah. Devi, Susan. Hati-hati udah beret. Ano natulang. Hati-hati udah kak. Saya tumi malu po guru. Gue tau ada pak, na minggu lalu Rodo sok kakak si Devi si Solta. Emang ala si Devi. Ala bereng maju pak. Dangol juga si Devi doh. Kalau kia do HP rohana merek kita pak. Tung semua dia pe hacik na tabas talelengan. Imana? Ang si Devi memang di rumah na buyo. Sa lilingon na talaga kita. Palubihu. Haksin si tahun na tawag tiba. Magagabi may lado pak. Sampai gabi mahina doang mak pak. Selelengan berjudo ibana keturut kurang. Alang nga dia si Devi guru. Tidak berdoa bapak. Devi! Devi! Hai bapak. Rojo sa guru. Hai bapak. Nung di bawah mak be na ana terjadi selama dan sonau. Jadi senari, kamu si sekolah ko. Hai bapak. Marningot hatsin na dari toko di son na di baik kami. At tersedero akan memancing putuson. Basa lang ulo guru. Hacik dah memang bapak tahu bisa. Kalau di rohaku, kamu udah keluarga. Kamu udah panggilan budakku na. Dokter bena meninggal kamu na. Meletup piasya ausobut. Neng menyenasya di jolong muna. Burjo na yung tiripi. Mula natin maguru, nung madihawalong yung huwan, siya smirohan. Sendiat man dapat menjapalan na lumak di pangulang musuh. Ido baru mola tema diolong nih. Nuai dos mana holokku tuha bunda dua. Jalaho pesusan mulai sadero de boru na boy kare joko kare jogon. Unang taruh si suruh si Devi. Da boru Mula tema di Tuhan. Nung baik diri ko kamu na bulu tua. Mula tidak bapak, uma gulong me. Halo guru, ta salpong ma karya ng salpo. Tadala ni hari-hari magsugod do hawani baru. Asa dilit tuani kita pas-pas na. Amin.